Báilte roiad go dtí an seminar gréasán seo a thugann leargas ar Aistrithe le fócas ar Covid-19. Tugann na leargas seo taide san áireamh, chomh le cinnte cigearí i suíomhanna oideachas na luathbhlianta agus an comhairle a sholáithríonn cigearí chun feabhsú a chur an céin. Tarlaíonn roinnt Aistrithe le ling luathbhlianta oideachas an linneamh. Bhíonn na leanaí ag dailleáil le cuid díobh siúd gach lá nó gach seachtain. Is minic agus go leanúnach a tharlaíonn siad. Mar shampla, bíonn leanamh ag bogadh idir seomraí i suíomhanna oideachas luathbhlianta, nó bíonn leanamh níos sinne ag bogadh ar bhonn léithúil an scoil go dtí an service íorscoile. Tarlaíonn Aistrithe eile i gcaitheamh luathbhlianta an linneamh. Is imeachtaí suntasacha iad seo. Mar shampla, tarlaíonn Aistrithe nuair a bhogann an leanamh ón mbaile go dtí an suíomh oideachas luathbhlianta, nó ó thaobh oideachas luathbhlianta go dtí an mbunscoil. Tá na hastrithe seo spreagúil agus dearfach, agus is cuid nádúrtha iad de ás agus de orbairt an linneamh. Tá gach aistriú tábhachtach, agus is minic a bhí an neamh céintach agus dúchláin nua i gceist do leanaí. Agus sinne ag dailleáil le Covid-19 is córa admhail nach raibh a leithéid agin riamh roimhe seo. Bé cuimhne uirring ar an dara lá déag de mí Márta 2020 go Joe na Déir. Géiríodh an blianach a dúil, agus dúnú scoileanna agus suíomhanna lua oideachas. Tá imní agus éigeantach mar cuid den saol léithúil faoi láthair. Ceist tábhachtach do cleachtóirí, do bhúntóirí agus do hismeóirí is ea. Conas is féidir ling tacu le leanamh atá ag tabhairt faoi aistriú a dhéanamh. Baineann an seminar gréasáin seo leas as brath nóireach na cigearí, agus tugann sé comhairle freachta chúl do chleachtóirí luathbhlianta, agus iad ag olbhú chun fáilte arás a chur roimh leanaí go dtí a suíomh, nuair a asclóthadh suíomhanna. Tugamid freisin ar aistriú leanaí ag an mbunscoil nuair a osclóthaí na scoileanna arís. Agus ar díriú, chuireamid roinnt comhairle ar fáil do hismeóirí. Ar dús, déanamid macnamh ar ról na suíomhanna agus iad ag olbhú chun fáilte arás a chur roimh leanaí go dtí an suíomh nuair a osclófar suíomhanna arís. Ar nóí, tá is agin go raibh eispéiris difriúla ag na leanaí le ling na tréimhse dúnta, agus gur bhreagrothaí gach leanamh ar bhealach difriúil. Mar shampla, d'fhéadfadh go raibh tinnis teaghlaigh nó méle teaghlaigh ag leanamh. D'fhéadfadh leanamh a bheith imneach faoi acratha ar gnáthamh. D'fhéadfadh go raibh leanamh nochta do áisnéis diúltach tris na meán a churann imní air nó orthaí, nó b'fhéidir gur thuailligh sé nó sí córa faoin víreas. Is féidir freisin go mbeadh tacaíocht breise ag teastáil ó leanamh, chun na scileanna féin cúraim agus cumarsáide a bhí bainte amach roimhe seo a thabhairt chun cuimhne. Ar nóí, d'fhéadfadh a bhallairt a bheith fíor freisin. D'fhéadfadh gur bhain leanaí eile tarbha tuilleadh ama a caitheamh leis na hismeóirí agus le drifúracha agus dritharacha. As ard a bheith dírithe air nó orthaí sa bhaile, agus as gníomhaíochtaí scoileachta baile. Is dócha gur a bailí a bhain chuideach a tainmh a sosón suíomh. Go háirithe má bhíonn dúchláin roimh leanamh i dtaobh idir go níomhú le leanaí eile. I suíomhanna oideachas luathbhlianta de ard caighdeáin, breithníonn na cigearí ar chadramh íseomláracha idir na cleachtóirí agus na leanaí. I roinnt suíomhanna, bunaítear cur thuige an príomhcleachtóir nó an córas key person. Tríd an gcór thuige seo, dálaítear grúpa leanaí ar cleachtóir amháin,
agus fóbriatar cadrah leidre Filleadh idir an cleachtóir agus an leanamh. I gásan a bhfuil sa láithir de ard caideáin ar fáil, tá a leithéid de cadrah rí tábhachtach ag an trá seo. Tugann cigarí le fios go minic go bhfuil beartas Aistrithe ag suíomhanna. Bú do cleachtóirí fécinn dear an mártas seo arís, I gcóir lena chéile, agus éon strátais breise a leagan amach a thagóthaí le leanaí ag an am seo nach bhfachas a leithéid riamh roimhe seo. Mar shampla, d'fhéadfadh an suíomh strátais a dhearú a thacaíonn leis an nasc idir an suíomh agus an bhaile. D'fhéadfadh curú a thabhairt de hismeóirí, Griangraf de rins gníomhaíochta a dhéantar sa bhaile le ling na tréimhse dúnta a cheolú isteach. D'fhéadfadh an suíomh a léirú go bhfuiltar ag súil go dtabharfaí na cleachtóirí am breise chun leanaí a spreagú le labhairt faoin na neis baríis. Agus go gcuirfeadh cleachtóirí le tuiscint na leanaí ar an tábhach a bhaineann le láimhe a ní agus le béasa respiráide. Tóg roinnt ama chun deisina a phleanáil de na leanaí iad féin a chur ar an eolais faoin timpealtach phólama, cleachtóirí agus go náithimh. Cumáith leis sin, samhlaigh na sceitimíní a bheadh ar na leanaí faoin na gáirde a fheiceáil. Léigdóibh am a caitheamh chun na cáirde a athnú a chain. D'fhéadfadh go bhfuil dearmad déanta acu ar anamacha a gáirde fiú amháin nó ar anamacha na gleachtóirí. Agus ar nóí, bé siad tar éis fás suas beagáinín go fisiciúil chomh maith. Bú tabhairt faoi go gníomhaíochtaí a thugann deis do na leanaí aithne a chur ar a chéile as an nua. Is minic a aithníonn an cigarí cé có tábhachtach agus atá sé tacú le leanaí go náamh a bhunú. Os rud é go raibh na leanaí imethe ón suíomh le tamalaí bhead, bú áiseanna léirithe, leabhar, frappaí agus ábhar sugartha a úsáid chun na gnáithimh agus na deas gnáithe seo a chreisiú. Is minic a aibhsítear cigarí na buntáistí a bhaineann le fólam lasmuigh. Ag an am seo, mólamid do suíomhanna an tám a chaithin leanaí lasmuigh a uas féadú. Banbhí siad an tainmh ar fad as deisina iad féin a rolú, a lúscú, a bheith ag drapadóireach ag rith, skipáil, léim agus trealamh úsáid a muí faoin air. Béidir nach raibh teach acu arbe. Díar ar nia is dócha go deocfaí na leanaí I dtaithí ar an suíomh arís, agus an sin is féidir ag an gníomhaíochtaí phólamathe agus forbartha a leathnú. Bíonn siad an tábhacht I gcónaí, bheith ag fearradh amach de leanaí a bhéadach dúchlann ar leith a bheith acu, agus pleanáil dá réir. D'fhéadfadh go mbeadh gá le plean éonar den leanamh, agus d'fhéadfadh go mbeadh gá le tacaíocht breise a fháil. Mar shampla, tacaíocht tríd an tábhail an mrochtáin agus cumsú an tseirbhís éim. Ar nóí, tá chumarsáid thar a bheith tábhachtach. Tá sé rí-tábhachtach chomhrá dhéanamh le tuismitheoirí an linmh go minic. Inas go naithnítear riachtanas agus go dtugtar aghaidh orthu go riamh go gníomhach. Anois, déanamh macnamh ar an aistriú go dtí an mbunscoil. Ar nóí, tá is agin gur aistriú difriúil é an t-aistriú seo go dtí an mbunscoil a bheith ag ar naonán. Ó dúnú gath rud, is dócha gur bhreath na leanaí a cóirde, na cleachtóirí, na bréagáin, na leabhar agus na hiiriseí uatha, chomh maith le éagsúlach mhór sa timpealtacha a bhíonn acu, I suíomh oideachas na luatha bhlianta. Sa cás go bhfuil na leanaí sa grúpa ag bogadh ar aghaidh chun bunscoileanna éagsúla, béidir go mbeadh siad brónach mar nach bhfeicfí siad cuid dá gáirde arís. Le chéile, tá comhreagrach ar cleachtóirí luatha bhlianta, na múntóirí agus ar hismeóirí a cuinte is mó is féidir go dtacaítear leis na leanaí
go sprag faréad, agus go gcuidiútar lo an t-aistriú spragúil dúchlánaigh seo hiag an mbunscoil a dhéanamh an mbealach is fearr is féidir, I bhéanaise na srianta atá agin faoi láthair. I suíomhanna inar sonraíocht cleachtas eisiomláireach, is minic a dhéanann cigearí trácht an ggó-oibriú iontach, idir an suíomh oideachas luamhlíonta agus an mbunscoil, bualann cleachtóirí agus múntóirí le chéile, agus roinntear eolais faoi loidsreachtaí, simanna agus riachtanis an linneamh. Chun leas a bhaint as na cruinnithe seo sa cóthaigh réithe, moltar go ndéanach scoileanna agus suíomhanna lua oideachas, sucraithe cruinniú ar líne a bhunú chun an t-aistriú a phlé. Cuireann cigearí úsáid templaid mo scéal chun céin chun príomhpháisnéis faoin leanamh a thaifeadú. Is féidir an document seo a cheolú hiag tuismitheoirí, agus is féidir le tuismitheoirí ar roinnt leis an mbunscoil más mian lo. nó mar bhailtear sin, le cad ó tuismitheoirí, is féidir leis an suíomh lua oideachas ar roinnt go díreach leis an scoil. Cuirtear nasc hiag an template seo ar fáil. Tá an as Déanamh ré nó Let's Get Ready olbhithe ag an Ryan leanaí agus go nóí óige. Tá sé ar fáil ar suíomh gréasáin an rialtas an nasc a thaispéantar an seo. So láithríonn sé físeán, gníomhaíochtaí agus comhairle freachtaúil maidir leis an aistriú chun na scoile. Is minic a aithníonn cigearí luamhlíonta an tábhacht a bhaineann le idir gníomhaíochtaí oscailte idir leanaí agus daoine fásta. Bé na chanéalacha idir gníomhaíochta seo rí-thábhachtach dar níonán hóistriacha nua, agus cuirtear ar fáil iad ar fud an curriculum mbunscoile. Moltar de bhúntóirí tosaíocht a thabhairt de chadraimh saibhir leis na leanaí, trí labhairt agus trí phlé, trí eolimirt, trí bheith ag éiste go cúramach leis an leanamh, agus gan an leanamh a bhrostú, agus trí na gúidránaíochta a dhealbhú. Curfaí leanaí ar a thuaignis le múntóir a bhanan tanna folasach as a gúideachta. Inis scéal granmhar, inis duit fúd féin, agus roinn scéal grin lo. Chun an t-aistriú a réiteach a thuilleadh, is fiú do bhúntóirí timpilteach scoile spríúil, fáilteach agus cothaíocht a olbhú. Chur go leor bréagáin, ábhar ealaíne, leabhar agus limistar spáise ar fáil de na leanaí, ar bheith lo in nuachú a dhéanamh orthú. Tóg am breise chun na leanaí a chur an aithne do farsanna na scoile, an múntóir béal dorais, na cúntóirí riachtanas speisialta, an príomhide, an rúnaí, an fáilí scoile agus an méar tráchta. Cibhnig go méidir nach raibh siad ag idir go níomhú le daoine fásta seachas a teaghlaigh féin ó dúnú gach rud. D'éadadís a bheith chúthal agus nervhíseach, mar sin tá gar gá a bheith séamh, dearfach agus spríúil. Ba mhór a chuirfeadh sé lena muoín, dá ligmhí dóibh ránta agus amhrán atá ar eolas acu a aithríonn do chéile, agus do chuairteoirí a thagann isteach sa seomra ranga. Moltar de scoileanna tosaíoch a thabhairt do phleanáil agus do tacaíocht a chur ar fáil de leanaí a bhfuil riachtanas speisialta oideachas acu. Is dócha go mbeidh céim siar déanta ag roinnt leanaí, agus go mbeidh tacaíocht breise ag teastáil uathu nuair a thosaíonn siad ar scoil. Agus cibhnig go mo féidir gur leabhar roinnt teaghlaigh teanga eile seachas bearla, ar feadh na tréise ina rogh an scoil dúnta. Is féidir, dábhrí sin, go mbeidh tacaíocht suntasach ag teastáil na leanaí seo maidir leis an mbearla. Thógfimid nómad chun riachtanas ar le leanaí ó chúlraí atá faoi bhí-bhuntáistí sosialta a bheas. D'fhéadfadh an t-aistriú seo go dtí an mbunscoil dúchláin níos mó a chur roimh na leanaí seo.
má tá comhordaíthar cadraimh baile, scoile agus an phobal ag an scoil, déadach rólar le a bheith aige nó eici. Tá sé tábhachtach, cuairt baile a phleanáil ar chealaigh a déadach dúchlann ar le a bheith rimpú, sulla dosnaíonn an leanamh ar scoil, agus le ling an céad terma. Tá gá le athbhreanú réalta a dhéanamh ar rán pháirtíocht agus ar dul chun cín an linmh. Tá sé tábhachtach freisin nás go bhunú le gníomhaireachta seachtaí inas go méid curthaige gníomhaireachta an chun taú leis an teaghlaigh. Ina dheanta sin, déadach an scoil eolais a chur ar fáil faoin na tacaíochtaí atá ar fáil don teaghlaigh. Go háirithe más den céad uair atá an teaghlaigh i dteagmháil leis an gcóras mbunscoile. Ar nóí, is féidir leat smaoineh freisin ar leanaí a leat dáilú ar slí stúma ar na ranganna, de réir cáirde ón pobal agus ón saobh oideachas luathbhlianta. Cuirtear tuilleadh comhairle freachtaúil ar fáil do bhúntóirí bunscoile sa seminar gréasáin Insights fócas ar bhúntóirí na naonán sóisireach. Bogamid ar aithnis chun fécinint ar roinnt céimeanna dearfacha is féidir le tuismitheoir a ghlacu chun taú le haistriú a linmh go dtí an mbunscoil. Mar shampla, tugann cigarí don nara an buntáiste mór a bhanan le labhairt le leanaí faoin aistriú go dtí an mbunscoil. Is mór an cabhair é ábhar córá a dhéanamh de go minic. Cén siad go bhfuil an córá dearfach. Go gcuireann sé an úl don leanamh gur rud iontach atá i gceist, agus go bhfuil sé dírithe ar na gníomhaíochtaí spríúla, simúla ar fad a dhéanfar sa scoil. Labhair le do leanamh faoi struchtúr an léascoile. Is as sin, am tosaithe, sus, am lón agus am dul abhaile. Níos tábhachtaí fós, chur béim ar an ról iontach atá ag an múntóir i saol de linmh. Inis do the linmh cén tanam atá ar an múntóir. Inis do the linmh go bhfuil an múntóir canálta agus granmhar agus go bhfuil scetamíní air nó orthaí bualadh leis na leanaí go léir. Chur i gcuimhne de leanamh cabhair i éirí nuair is gá. Mínig do the leanamh go mbeidh roinnt rialacha tábhachtach ar scoil, ach gur rialacha iad a cabhraíonn le gach duine a bheith sa bháilta agus sona. Má tá do leanamh brónach tasnach féidir leis nó léithí na cleachtóirí luathbhlianta a fheiceáil arís, spreag é nó é chun pictiúr a tharraingt, a cuid smaointe a chur an úl le haghaidh litrach, nó más féidir cur gléach nó seoil seachtarach thuig na cleachtóirí nó thuig na cáirde. Déadach dearfacha nó tharacha nó chairde níos sinne cibhní dearfacha a roinnt faoin céad cúpla lá chaith siad ar scoil. Tá labhair ar líne ag imí labhairleanna agus saomhanna gréasáin ar an téama seo, agus déadach labhair a léamh atá dírithe ar na mothacáin faoin tus a chur leis an scoil. Tugann cigarí faoihearra go minic go spreagtar leanaí le bheith neamhspleách trí dul i mbun tascanna i saobh oideachas na luathbhlianta. Déadach leanúint ar aghaidh leis seo sa bhaile. Iarr de leanamh glanú suas tar éis béalaí, a chóta agus a bhróige a bhain de nó dí agus sleacht de chur ar a cuid labhair agus bréagáin. Beidh baint ag de leanamh le héadí na scoile, málaí scoile, cásanna pean luaí agus boscaí lón a cheannach. Chairóidh sé seo le mothú únéireachta a orbairt agus ar na gcurlaidí nua. Déadach na méireanna seo a úsáid mar frappaí le haghaidh ról imirt sa bhaile, é bunathe ar chéimí scoile. Spreaghbhí sé seo roinnt chomhráite luachmhara. Béidir go bhféadach duine gael brontanas beag a bhanan le scoil a thabhairt do de linmh, roinnt pean luaí deasa mar shampla nó bosca lón nua. Má tá an scoil in aice láimhe, déadach tiomáil John cúpla uair agus ar nóí déadá brethnú ar saomh gréasáin na scoile le chéile.
Féach ar ghriangraf na gníomhaíochtaí samúla, agus tóir faoi dheara pásanna na scoile agus na griangrafanna ina bhfuil siad, má cartar ar fáil iad. Déan cinú mar hisismóthóir cén tólas ar bhaith leat a roinnt leis an múntóir níonán sóisireach, faoin na rudaí is maith le de linmh agus na rudaí nach maith leis nó léithí, agus conas a reagraíonn sé nó sí do chásanna éagsúla. Agus má cholánaigh an siomh luamhlíonanta an document mu scéal faoi de linmh, is féidir leat roinniú é leis an múntóir. Más míon leat breanú ar acmhainní breise, seo liste de acmhainní agus náisc a déadach tacu leatsa. Tásúlagin go bhfuil roinnt ábhar macnamh curthar fáil ag an seminar gréasáin seo. Is tréimhse dúchlánaigh é seo, agus tasaíonn tacaíoch ónar báistí óigethe go háirithe. Má tá aon ceistena nó moltaí agad, seol ríomhphoist thuiginn ag an seolú ríomhphoist amnaithe. insights_info@education.gov.ie. Muile buchas.